close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Olá, meus amores. Como vocês viram aí, né, no começo do vídeo, né, já comecei o dia hoje aqui, né, limpando aqui minha geladeira, descongelando, olha, ali tá as coisas ali na pia, tá tirando o restante ali, né, ó, a gaveta, aquelas coisas ali, né, conforme eu vou lavando aqui, eu vou mostrando pra vocês, já limpando, né, não sei se eu, acho que eu não vou lavar as grades, né, porque da outra vez eu lavei já, não tá muito sujo, né, e é isso, né. Se você é novo por aqui, né, aproveita para se inscrever, deixar o seu like, comentar, compartilhar o vídeo, né, para estar me ajudando na divulgação do canal. E aquele que já é inscrito, fique comigo até o final. E é isso aí, né, vamos deixar de conversa, de blá blá blá, vamos pro vídeo. Mostrando aqui, né, como é que tá ela, né, já tirei as coisas, ó, e coloquei aqui em cima da mesa. Aqui a cozinha tá uma bagunça, né. Aí ali eu vou estar lavando, né, porque ali foi uma carne, né, que eu deixei embaixo para descongelar. Aí derramou a salmoura, né, mas eu vou já limpar, vai ficar, graças a Deus, vai ficar já limpinho, né. Aí falta as coisas aí da porta, ela não tá muito suja não, só mesmo dar uma limpada básica, né. Aí as outras coisas estão ali, né, em cima para me estar lavando, né. Vou estar lavando ali aquelas gavetas e essa gaveta aqui. As grades, acho que não vai necessitar lavar, né. E é isso. Aí o gelo dela já saiu toda, né? Já tirei a água daqui dentro da bacia. Eu desliguei ela de noite. Aí passou a noite, tava com muito gelo, né? Passou a noite desmanchando o gelo. Aí hoje é que eu vou estar limpando, né? Essa geladeira é ruim por isso, porque elas não são gelo seco. Aí precisa estar viver tirando o gelo, né? Mas eu agradeço a Deus por ter ela, né? E é isso. Turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon. Turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat. Gente, fiz uma misturinha, ó, pra tá colocando na casa, né? Tá colocando, passando nas coisas, colocando, xingando na cama, né? Pra tá cheirando. Eu misturei desinfetante, água sanitária e detergente. Aí tinha um pinguinho de perfume por aqui assim, ó. Nesse vidro, né? Esse vidro aqui, que é desses que tem a tampa assim, ó, que xiringa. Aí, ó. Tá vendo? Eu vou estar xeringando nas coisas. Eu xeriguei um pouquinho aqui na mesa, espantou uma mosca. Pra poder estar espantando as moscas, porque aqui tem muita mosca, pessoal. Aí eu, pra tá, né? Eu gosto de usar água sanitária em tudo, né? Como vocês viram, usei água sanitária ali na geladeira, né? Porque eu gosto, porque pra desinfectar as coisas, né? Porque tá tendo muita mosca nesse período agora. E é isso, né? Eu vou usar, né, experimentar pra ver se dá certo, né? Pelo menos tá cheirando, fica cheirosa as coisas também, né? Como eu coloquei detergente, se tivesse amaciante tinha colocado também, mas não tinha. Eu coloquei só isso mesmo, né? Agora eu vou dar continuidade ali, né, nos quartos. Terminar aqui, né? Já terminei a geladeira, agora eu vou estar dando continuidade, né, o restante da casa. E é isso. I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the
the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Like nothing I found, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting. Glória a Deus, terminei, meus amores. Olha, limpei tudo, né? A misturinha até que ficou boa. Olha, até que ficou brilhosinha. Passei na televisão, olha, tá bem brilhosinha a televisão, né? Aí, olha, terminei, passei bem na cama pra espantar as moscas. Gosto de estar também na cama, não sei por quê. As moscas, as muriçoca, né? Passei no guarda-roupa, né? Olha, passei nesse aqui que do dia que eu mudei, eu não tinha passado o pano fora. Passei aqui na cabeceira da cama, né? Olha, pra tirar, sair um bocado de muriçoca dali, né? E é isso, né? Limpei tudo, agora eu vou estar indo lá pra cozinha, tá bom? Feeling like a dynamite.
something I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always... Pronto, meninas, olha, já terminei de limpar tudo ali, né? Aqui eu passei só por cima mesmo, porque não tinha muita poeira, porque eu já tinha limpado esses dias, né? Aí ali em cima eu tirei tudo, porque tinha muita terra, né? Nunca mais eu tinha limpado. Ali e ali. Agora aqui nesses conjuntos não tinha muito, porque eu já tinha limpado aqui esses dias, né? Aí essas duas prateleiras aqui também não tinha muita terra também. Por isso que eu não gravei nem mostrando, eu bati só assim por cima mesmo. Também o celular já tá perto de descarregar, eu tenho que cuidar logo, senão não vai dar tempo de terminar, né? E é isso, né? Aí o fogão já tá limpo. Olha, botei o celular pra carregar um pedacinho e vim limpar o fogão. Né? Aí é isso, né? Eu vou estar agora, pra finalizar, vou estar lavando aqui a cozinha, aqui, ó. Dá pra ver, né, que tá bem suja, né? Bem cinzenta, né? O restante da casa já fiz. Aí, pra terminar, né, limpei a mesa, passei a misturinha, né, olha. Você vê que não tem nenhuma mosca, olha, porque elas não gostaram da mistura. Eu também gostei, mas tô com o nariz
espirrando por conta do cheiro, que eu não posso sentir muito cheiro de muita coisa. Já caiu me dar na cabeça, mas é isso, né? Eu vou finalizar aqui, vou lavar a cozinha, depois eu volto pra finalizar o vídeo, tá bom, meus amores? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands. Pronto, meus amores, olha, terminei, graças a Deus, né? Fiz uma mudançazinha, pequena mudança, né? Coloquei fogão pra cá e aquele negócio que tava aqui, coloquei pra ali, né? O tapete eu coloquei o mesmo, sujo, quando eu for lavar roupa, que eu tô lavando, né? Aí, ó, tá assim, ó, né? Graças a Deus, aqueles panos ali foram os panos que eu tava usando, né? Vou estar botando ele pra enxugar, né? Porque eles estão molhados. Aí, ó, o chão, ó. Tá vendo? Tá bem limpinho, graças a Deus, né? A mesa, né, ó. Não tem nenhuma mosca, tá vendo? Elas foram tudo embora, né? Embora que quando começar a bolir em comida, elas voltem, né? Mas por enquanto, olha, coloquei esses negócios, né? Esses aparadores, que eu não sei nem como é o nome disso, sei lá. E é isso, né? E a cozinha ficou assim. Glória a Deus, né? Vou estar encerrando o vídeo aqui pra vocês, né? Esse foi o meu vídeo de hoje, né? Eu não vou nem aparecer porque eu tô arrupiada, né? Esse foi o meu vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Não se esqueça de deixar o like. E assistir o vídeo até o final. Eu tô dizendo isso no final do vídeo, né? Quem não assistiu o vídeo todo não vai ouvir que eu disse isso. Mas é isso, né, meus amores? Tchau, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, tá bom?